Apni to NNC FGN la keta gya ase koi ase, apni laga government position koi dibo. Ami laga government to 1951, 16 May plebiscite, sovereignty independent hobo. Naga nation to konon chete bi na dibo. Koi ami government stand to itu ase. Leaders khan ki commitment rakhise, tate khara kuri kini Naga nation karne, sovereignty independent karne kam kuribo. Dusra solution ki ki to na kuribo. Acha, aro ekta question, apni age te kineka jabole reconciliation peace Naga nimite, nation nimite ki kobole mon ase? Naga reconciliation to hosa te suru, ki te suru kurise, itu te manu mon milale. Tate Naga milabole thaka, peace anibole, honorable solution, acceptable solution, peaceful mean to ki te suru kurise, itu te hobo. Itu te Naga lote milabole ami ready ase. Naga ke kobole mon thaka to, Naga ite alag alag group thakise. Group itu te hi shanti na anibo. Naga milale 16 May plebiscite 51 te hosa para tate milale Isor laga blessing pabo. Aro itu te na hole Naga to Isor age te pap lagibo, curse pabo, Naga to hara jabo. Itu karne Naga ki karne aji mila ase, meeting bohi ase. 16 May plebiscite to hole hosa para ki kosom khase itu te khara na kurile, akas dunia majote ami nam sis kuribi. Judi ami hosa para khara kurile, Isor lote blessing to ami ke bi dibi, ami nation ke bi dibi koa. Itu te milale Naga karne bhal hobo. Ami itu hi bhabna to itu ase. Okay, thank you, sir. Thank you.